Good morning, nyob zoo phooj ywg sawv daws yom, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus. Tag kis no peb kuj rov qab ntsib dua ib hnub tshiab yom, los yog pom dua ib hnub tshiab uas yog Vajtswv hnub. Vajtswv kuj tseem tsis tau los, nws kuj tseem tsa peb sawv thiab cia peb nyob ua Vajtswv li me nyuam los yog nws tej num ib hnub tshiab ntxiv yom. Ua Vajtswv tsaug rau txhua yam uas tag kis no peb tseem noj qab nyob zoo. Tag kis no kuv yuav coj peb los nyeem Vajtswv txoj lus txuas ntxiv nyob rau hauv phau ntawv Ob Vaj Ntxwv yom, phau ntawv Ob Vaj Ntxwv. Hnub no peb nyeem nyob rau hauv tshooj 2, mas ntawm tshooj 2 mas nws yuav qhia peb txog Eliyas yom, Eliyas lub neej uas nws tes hauj lwm Vajtswv hais tias tiav lawm nyob rau hauv lub ntiaj teb, ces Vajtswv kuj coj thiab kuj cia nws nrog Vajtswv mus. Zaum no nws yuav tseg tus tub txib uas Vajtswv kom nws hu los, tus tub txib ntawd yog Elisas. Peb nco qab Elisas thaum Vajtswv hais rau nws kom nws mus xaiv cov vaj ntxwv uas nyob rau lwm lub teb chaws, tus vaj ntxwv nyob rau lub teb chaws Xilias, tus vaj ntxwv nyob rau pem lub teb chaws Yixalayees. Ces peb pom hais tias Vajtswv hais kom nws mus tsa ib tug cev Vajtswv lus uas yog Elisas. Peb pom Elisas ua dab tsi? Elisas nws muab nws cov nyuj laij liag tua noj. Dhau li ntawd nws muab nws tus khais laij liag coj los rauv taws hau nws cov nqaij nyuj thiab muab faib rau neeg noj, nws raws Eliyas mus lawm yom. Yog li ntawd hnub no peb yuav mus saib txog Eliyas thiab Elisas nkawd lub neej thiab tes hauj lwm. Yog tag kis no kuv kuj tuaj nyob rau pem yav qaum teb hnub no yom, mas zoo nkaus li huab cua kuj tsis txawv ntau nram peb thiab, tab sis mas ces zoo nkaus kuv lub ntsej muag muaj ntsis o na yom, ces kuv kuj tsis paub hais tias yog tim li cas, tab sis mas txawm li cas los tej no nws tsis tseem ceeb, qhov tseem ceeb tshaj plaws yog kuv tseem muaj sia hnub no xwb, ok. Koj tus kheej los ib yam nkaus, txawm koj sawv tau los koj ntxuav muag tag koj tu koj lub cev tas, tab sis koj zoo nkaus li koj lub cev los yog koj tus kheej pheej txawv txawv na yom, zoo nkaus li yus tsis noj qab nyob zoo, yus ib ce pheej mob, yus pheej zoo li cas los xij. Tiam sis nco qab ntsoov hais tias yog peb tseem muaj sia ces txhais hais tias Vajtswv tseem hlub peb thiab koj tseem muaj nuj nqis rau Vajtswv ib hnub, cia li txaus siab thiab ua Vajtswv tsaug xwb yom. Nag hmo kuv kuj tuaj nyob rau pem no ces kuj tsis paub tias li cas, nag hmo sawv ntxov los sawv los lub qhov muag kuj o o, hnub no los ib yam nkaus. Txawm li cas los ua Vajtswv tsaug xwb yom. Es thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb txhua tus hnub no. Peb los nyeem Vajtswv txoj lus ua ke hnub no, es kuv coj peb mus share Vajtswv txoj lus na, ok. Hnub no tej zaum yuav tshav ntuj heev yom, vim rau qhov hais tias lub hnub tawm tuaj siab siab lawm. Hnub no zoo nkaus li cov huab cua nws kuj txias zog nag hmo lawm thiab. Huab cua nws kuj ho tsis vaum heev npaum li nag hmo lawm yom, hnub no nws kuj txias zog. Ua Vajtswv tsaug xwb lauj, Vajtswv yog tus zoo tshaj plaws li yom. Ntiaj teb nyob tsis ntev, Yexus nyob ib txhis. Ntiaj teb nyob tsis ntev, Yexus nyob ib txhis. Ntiaj teb nyob tsis ntev, Yexus nyob ib txhis, kuv tsis xav thim, kuv tsis xav thim. Tom qab tsaus ntuj nti, tom ntej tshav ntuj nrig, tom qab tsaus ntuj nti, tom ntej tshav ntuj nrig, tom qab tsaus ntuj nti, tom ntej tshav ntuj nrig, kuv tsis xav thim, kuv tsis xav thim. Ok, peb los Vajtswv tsaug es peb mam li mus nyeem Vajtswv txoj lus ua ke yom. Vaj Leej Txiv, tag kis no peb ua koj tsaug rau ib hnub tshiab ntxiv uas koj tseem coj peb thiab pub rau peb rov qab pom dua ib hnub tshiab tus Tswv. Twb yog koj txoj kev hlub xwb peb thiaj tseem muaj sia muaj zog nyob rau hnub no. Thov koj tswj thiab koj kav lub sij hawm no thaum peb tab tom nyeem koj txoj lus, txhob pub dab Ntxwg Nyoog txoj kev sim siab tab kaum peb, tab sis pub rau kom peb yuav kov yeej txhua yam thiab peb to taub koj tej lus no, es thiaj li yuav coj mus yug rau peb lub neej thaum peb tseem ua lub neej nyob hauv lub ntiaj teb no, tos Tswv Yexus koj hu peb. Yog li peb ua tsaug txhua yam ntawm Tswv Yexus koj lub npe, Amees. Ok, no kuv coj peb hu ib txoj nkauj luv luv yom. Txoj nkauj ntawm no mas thaum kuv nyuam qhuav los ntseeg Vajtswv kuv hnov cov me nyuam yaus hu xwb tab sis kuv nyiam nyiam thiab yom, kuv nyiam nyiam hu. Txoj nkauj ntawm no mas luv luv xwb, nws muaj peb ceev vam luv luv xwb na. Ok, nws hu li no: Peb yuav mus saum ntuj, peb yuav mus saum ntuj, peb yuav mus saum ntuj nrog Tswv Yexus nyob. Yog peb nce mus txog sab saud, peb yuav ntsib kev tau zoo. Yog peb nce mus txog sab saud, peb yuav ntsib kev tau zoo. Peb yuav zoo siab kawg, peb yuav zoo siab kawg, peb yuav zoo siab kawg nrog Tswv Yexus nyob. Peb yuav mus txhua tus, peb yuav mus txhua tus, peb yuav mus txhua tus nrog Tswv Yexus nyob. Yog peb nce mus txog sab saud, peb yuav ntsib kev tau zoo. Yog peb nce mus txog sab saud, peb yuav ntsib kev tau zoo. Amen yom. Txoj nkauj no yog ib txoj nkauj qhuas Vajtswv hais tias muaj ib hnub twg kuv yeej yuav tau nce mus saum ntuj ib yam li ntawd, tiam sis hnub ntawd ntshe kuv yuav zoo siab heev kawg nkaus li yom, rau qhov peb yeej yuav tau mus txhua tus, txhua tus txhais hais tias txhua tus ntseeg Tswv Yexus, txhua tus lees yuav Tswv Yexus yom, tsis tau txhais hais tias txhua tus yog neeg qab ntuj tag nrho. Tab sis Tswv Yexus hais tias tus uas ntseeg kuv txog hnub kawg tus ntawd thiaj dim xwb yom. No hnub no peb yuav los saib nyob rau hauv tshooj 2 ntawm phau ntawv 2 Vaj Ntxwv, txuas ntxiv rau nag hmo thaum peb pom Eliyas mus ua Vajtswv tes hauj lwm rau tus vaj ntxwv Ahaxiyas uas yog Ahaj tus tub ntawd tas lawm, Ahaj tus tub tuag lawm. Hnub no peb yuav mus saib seb Eliyas mus saum ntuj lawm no yog nws mus li cas yom. Nco qab ntsoov tus Eliyas, Vajtswv tus tub txib ntawm no, nws tshwm sim nyob rau tom plaub phau txoj moo zoo uas Tswv Yexus lawv yug. Es Tswv Yexus qhia txog lawv hais tias, koj yog Eliyas, koj yog Mauxes, koj yog ib tug tub txib uas yog Vajtswv ib tug tim tswv. Tab sis Petus hais tias koj yog Vajtswv tus tub. Yog li ntawd, peb thiaj pom hais tias nag hmo peb pom tus yam ntxwv ntawm tus txiv neej ntawm no mas nws muaj lub tsho ntev thiab nws sia sib tawb yom, nws nyob rau tom ib lub roob los yog ib lub pov roob, nws tso hluav taws kub rau cov neeg uas yuav tuaj ua phem rau nws. No hnub no peb yuav mus saib ntxiv rau ntawm tshooj 2 seb nws hais li cas na, ok. Tam sim no yog 8 moos 39 lawm yom, peb saib ntxiv rau ntawm tshooj 2 no nws hais li no. Tus Tswv coj Eliyas mus saum ntuj lawm. Nqe 1 mus nws hais tias, thaum lub sij hawm uas tus Tswv tso khaub zeeg cua los tos Eliyas mus saum ntuj, Eliyas thiab Elisas tab tom taug kev tawm hauv lub nroog Nkelikas. Mus rau lwm qhov. Thiab thaum nkawd taug kev mus, Eliyas hais rau Elisas hais tias, Koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv, kuv yuav mus rau hauv lub nroog Npethees raws li tus Tswv hais. Tiam sis Elisas teb hais tias, Kuv cog lus rau tus Tswv uas muaj sia nyob hais tseeb rau koj hais tias, kuv yuav tsis ncaim koj mus qhov twg li. Ces nkawd txawm ua ke mus rau hauv lub nroog Npethees lawm. Thaum nkawd mus txog hauv, thaum nkawd mus txog, cov cev Vajtswv lus uas nyob hauv lub nroog tuaj cuag Elisas thiab hais rau nws hais tias, Koj puas paub hais tias hnub no tus Tswv twb yuav coj koj tus xib hwb mus? Elisas teb hais tias, Ua twj ywm, tsis txhob hais lus, kuv twb paub lawm. Elisas hais rau Eliyas, Eliyas hais rau Elisas hais tias, Koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv, kuv yuav mus rau tom nroog Yelikaus raws li tus Tswv hais. Tiam sis Elisas teb hais tias, Kuv cog lus rau tus Tswv uas muaj sia nyob hais tseeb rau koj hais tias, kuv yuav tsis ncaim koj mus qhov twg li. Ces nkawd txawm ua ke mus rau hauv lub nroog Yelikaus lawm. Thaum nkawd mus txog, cov cev Vajtswv lus uas nyob hauv lub nroog tuaj cuag Elisas thiab hais rau nws hais tias, Koj puas paub hais tias hnub no tus Tswv twb yuav coj koj tus xib hwb mus? Elisas teb hais tias, Ua twj ywm, tsis txhob hais lus, kuv twb paub lawm. Eliyas hais rau Elisas hais tias, Koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv, kuv yuav mus rau nram tus dej Yuladees raws li tus Tswv hais. Tiam sis Elisas teb hais tias, Kuv cog lus rau tus Tswv uas muaj sia nyob hais tias, hais tseeb rau koj hais tias kuv yuav tsis ncaim koj mus qhov twg li. Ces nkawd txawm ua ke mus. Thiab muaj 50 leej cev Vajtswv lus raws nkawd qab mus txog nram tus dej Yuladees. Eliyas thiab Elisas mus sawv ntawm ntug dej thiab 50 leej cev Vajtswv lus ntawd txawm mus sawv ib cag saib. Eliyas hle hlo nws lub tsho ntev thiab muab kauv ua ib caj nplawm dej. Dej txawm faib hlo ua ob sab, ua kev qhuav qhawv rau Eliyas thiab Elisas mus rau sab tim ub. Thaum nkawd mus txog sab tim lawm, Eliyas hais rau Elisas hais tias, Cheem Vajtswv tsis tau coj kuv mus. Yog koj xav tau ua dab tsi koj cia li thov. Elisas teb hais tias, Thov faib koj lub hwj chim rau kuv, cia kuv ua tus hloov koj chaw. Eliyas teb hais tias, Koj thov yam uas nyuaj kawg li, txawm li cas los xij, yog koj pom Vajtswv koj coj kuv mus, ces koj yuav tau raws li koj thov, tiam sis yog koj tsis pom kuv mus, koj yuav tsis tau ib yam dab tsi li. Amen. Now, thaum peb saib ntawm nqi 1 los txog rau nqi 10 ntawm no mas peb pom qhov uas Vajtswv coj Eliyas mus saum ntuj lawm tiag tiag yom. Mas tsis tau pom nws mus tab sis pom txog qhov uas Vajtswv twb hais rau cov uas yeej cev Vajtswv lus, cov uas yeej ib txwm cev Vajtswv lus thiab cov uas yeej yog nyob rau hauv qab ntawm Vajtswv na yom. Mas peb pom hais tias lawv paub meej thiab lawv paub tseeb hais tias Eliyas yeej yuav tsis tuag thiab nws yuav tsis nyob yom. Mas Eliyas tus tub txib yog Elisas pheej raws Elisas qab. Eliyas hais rau hais tias kuv yuav mus rau nram lub nroog Npethees los Elisas hais tias kuv yuav mus thiab. Thaum nws hais tias kuv yuav mus rau nram Yelakaus los Eliyas hais li tas los Elisas hais tias kuv yuav mus thiab. Zaum no nws hais tias nws yuav mus rau nram tus dej Yuladees los Eliyas hais tag los Elisas teb hais tias kuv yuav mus thiab. Kuv cog lus rau tus Tswv hais tias kuv yuav tsis ncaim koj thiab kuv yuav tsis tso koj tseg li. Nws hais pes tsawg zaus? Nws hais peb zaug. Nws hais peb zaug. Ib zaug twg muaj 50 tus no tub txib yom, uas cev Vajtswv lus. Peb pom thawj zaug nws hais ces hais tias mus rau nram lub nroog Npethees. Mus rau nram lub nroog Npethees. Ntawm nqe 3 mas hais tias nkawd mus txog rau nrad mas muaj ib co cev Vajtswv lus nyob hauv lub nroog ntawd tuaj cuag Elisas thiab hais rau nws hais tias, koj puas paub hais tias Vajtswv twb yuav coj koj tus xib hwb mus? Vajtswv twb yuav coj koj tus xib hwb mus. Elisas hais li cas? Ua li me nyuam yaus hais yom, tsis txhob hais nrov nrov lawm, kuv twb paub lawm na. Nws twb paub lawm nws thiaj li raws Eliyas tas zog, nws thiaj tsis kam tso Eliyas tseg. Nws hais tias kuv twb paub tes hauj lwm Vajtswv yuav ua lawm, yog li ntawd nej tsis tas hais rau kuv lawm, kuv yeej paub lawm. Thaum nkawd tso qhov ntawd tseg nkawd ho mus rau nram lub nroog Yelakaus, muaj ib co cev Vajtswv lus nyob nrad thiab. Thaum nkawd mus txog rau nrad, muaj ib co nyob nrad thiab. Cov nyob nrad hais rau nws hais tias, koj puas paub hais tias koj tus xib fwb twb, Vajtswv twb yuav coj nws mus? Elisas teb li cas? Tsis txhob hais nrov lawm, kuv twb paub lawm na. Ua twj ywm xwb, kuv yeej paub qhov hauj lwm ntawd lawm. Tiam sis thaum nkawd mus ntawm lub nroog ntawd tag, nkawd mus rau tom tus dej Yuladees. Eliyas thiab Elisas nkawd sib tham taug kev mus ib yam nkaus li ntawd thiab. Thaum mus txog tod lawv ua dab tsi? Muaj 50 tus cev Vajtswv lus nrog nkawd mus. Nkawd mus sawv ntawm tus ntug dej Yuladees, 50 tus ntawd sawv ntawm ib cag saib. Lawv sawv ntawm ib cag saib. Eliyas ua li cas? Eliyas hle nws lub tsho thiab muab kauv ua ib caj ntev ntev plawm dej. Dej faib kiag ua ob sab rau nkawd taug kev mus. Eliyas hais rau Elisas hais tias, yog koj xav tau dab tsi koj cia li hais tam sim no, ua ntej Vajtswv coj kuv mus. Ua ntej Vajtswv coj kuv mus. Nws hais tias, kuv xav tau lub hwj chim ntawm koj ib yam li qhov Vajtswv pub rau koj ntag. Kuv xav tau koj lub hwj chim ntawd ntag. Elisas xav tau yam uas Vajtswv pub rau Eliyas. Yog peb xav tau ib yam li ntawd, peb puas thov li Elisas thov thiab? Peb puas niaj hnub hais rau tus Tswv hais tias, tus Tswv, kuv xav tau yam no, koj puas kam pab rau kuv? Elisas teb li cas? Elisas hais tas Eliyas teb li cas? Eliyas tias, yog hais tias thaum kuv ya mus saum ntuj es Vajtswv coj kuv mus ntawd koj pom kuv mus tiag, koj yuav tau lub hwj chim ntawd ntag. Tab sis yog koj tsis pom ces txhais hais tias koj tsis tau ib yam dab tsi li. Peb pom thaum Tswv Yexus cov thwj tim, es Tswv Yexus hais rau lawv, Lawv ntsia ntsoov Tswv Yexus mus saum ntuj lawm. Tswv Yexus hais tias, Nej nyob tos 40 hnub saum no kuv yuav tso Vaj Ntsujplig los rau nej, nej yuav muaj lub siab tawv, nej yuav mus ua tau kuv tes hauj lwm ntag. Cov neeg uas nrog lawv mus ntawd tsis yog cov thwj tim xwb, tiam sis muaj ib co neeg nrog lawv mus thiab. Vajtswv ib tug thwj tim thiaj los hais rau lawv hais tias, Nej saib no dab tsi na? Nws mus li cas lwm hnub nws yuav nqis li ntawd rov qab los. Nws mus li cas lwm hnub nws yuav nqis li ntawd rov qab los. Yog li niaj hnub nim no peb pheej pom hais tias Yexus sawv qhov txhia qhov chaw, tiam sis puas tau los ib yam li tus tub txib hais ntawd na? Tsis tau los li. No peb pom Eliyas mus saum ntuj, nws hais rau Elisas hais tias, Yog hais tias koj pom kuv mus tiag ces koj yuav tau tej koob hmoov uas koj thov ntawd ntag. Tab sis yog koj tsis pom kuv mus ces txhais hais tias koj tsis muaj qhov koob hmoov los yog Vajtswv tsis foom kom koj pom yam uas koj xav tau ntawd, thiab koj tsis tau yam koj xav tau vim rau qhov koj yuav tsis pom kuv mus. Thaum kawg peb mam mus nyeem ntxiv seb hais li cas ntxiv yom. Txhua txhua zaus tej yam tseem ceeb li no koj pom nyob hauv no mas peb nyeem mas yuav tsum muaj li ob zaug los peb zaug yom, peb zaug rau plaub zaug tshaj rau saud mas mam li tshwm sim yam ntawd. Peb pom thaum lawv mus ntaus lub nroog Yelikaus mas lawv yuav tsum tshuab raj tshuab xyu ncig lub nroog ntawd xya zaus, mas lawv mam hu nkauj thiab tshuab ke, lub ntawd mam piam thiab cov phab ntsa mam li tawg yom. Peb pom zaum no Eliyas hais rau Elisas peb zaug nkaus yom. Cov cev Vajtswv lus ntawd los yeej paub thiab, peb kuj tsis paub tias yog vim yam lawv paub, tab sis vim yog Vajtswv yog tus pub rau lawv. Yog koj xav nug hais tias yog vim ua cas lawv thiaj paub hais tias Eliyas twb yuav mus saum ntuj, Vajtswv yeej qhia rau tus uas nyob ze rau ntawm Vajtswv. Thaum kuv nyeem pom qhov Eliyas thiab Elisas nkawd sib tham ntawm no mas kuv nco txog lub sij hawm uas kuv tus txiv na yom, nws mob mob na, ces nws twb yuav, thaum es txog lub sij hawm nws yuav luag tsis nco qab nws ces nws cia li ua pa hlob pa yau, nws pheej tawm ib ce ib ce fws, txog txog siav heev li. Ces kuv hais rau nws hais tias, kuv hu nws ces nws tsis hnov yom. No yog ib qho experience ntawm kuv tus kheej na, es hais tias yus nco txog tej yam uas xwm txheej uas nws tshwm sim rau hauv yus lub neej na yom, es yus nco tau hais tias nws zoo li cas. Thaum yus pom qhov Eliyas thiab Elisas lawv tab tom sib tham no, ntshe Eliyas yuav mus li ntawd mas Elisas yog tus nyob mas ntshe nws lub siab yuav mob heev. Nws lub siab yuav mob heev nws thiaj li raws tus, no nws tus xib hwb heev npaum no nws thiaj li tsis kam muab tso tseg li. Nws yeej paub meej meej hais tias Vajtswv yeej yuav coj nws tus xib hwb mus, mus txog qhov twg los yeej yuav mus li lawm. Thaum es ncaim nws mus ces Vajtswv yeej yuav coj nws mus li lawm, thiaj li hais ib qho chaw rau ib qho chaw los nws tsis kam tso tus ntawd tseg. Kuv nco tau li thaum uas kuv tus txiv nws yuav luag tsis nco qab na yom, mas nws hais, kuv hais rau nws tias hu nws mas koj hu ib me ntsis mas nws mam teb, hu li plaub tsib lwm los yog li ntawd ntev ntev mas nws mam teb. Nws hais li cas rau kuv? Koj txhob hu hu kuv lawm, vim rau qhov Vajtswv cov tub txib lawv twb los lawm, lawv twb los nyob ntawm no lawm. Yog koj hu kuv ces lawv yuav tso kuv tseg, ces lawv yuav rov qab. Ces yog thaum lawv rov qab lawm ces kuv yuav tsis tau nrog lawv mus lawm, kuv yuav tau nyob. Koj txhob hu kuv lawm, koj txhob hu kuv li lawm na. Ces thaum nws hais kiag lo lus no ces kuv cia li quaj yom. Yus kuj tsis paub meej hais tias nws yog li cas, puas tseeb los tsis tseeb, vim rau qhov cov lus no yog cov nws hais rau yus. Yus cia li tsis pom qab ua cas ces quaj, cia li tias tsis txhob hais li ntawm koj, rau qhov ua rau kuv mob mob kuv lub siab na, ua rau yus mob mob yus lub plawv tag zog. Yus cia li tsis pom qab ua li cas, kua muag poob tsis taus li lawm thaum ntawd. Tiam sis ib lo lus nws hais ces nws hais tias, koj yuav tsis ncaim kuv li, yog hais tias koj nyob rawv hauv Yexus, wb yuav tsum sib ntsib. Tiam sis koj txav taws ntawm Yexus es koj txoj kev ntseeg tsis nyob ntawm Yexus ces tej zaum koj yuav tsis ntsib kuv lawm. Tsis txhob ntshai ib yam dab tsi nyob hauv lub ntiaj teb no li. Tiam sis koj yuav tsum ntshai Vajtswv thiab nyob rau hauv Vajtswv xwb. Tuav rawv Yexus lub npe ua Vajtswv tes dej num nyob tos kom txog hnub Vajtswv mam hu koj. Tib lo lus no xwb ua rau kuv lub kua muag cia li tsis poob li lawm. Ces kuv tsis paub hais tias yog tim li cas, tiam sis qhov ntawm no yog yam uas thaum yus tus neeg ntawd yuav ncaim tiag tiag mas yus mob siab mas kuv pom hais tias Eliyas thiab Elisas nkawd qhov es nkawd ua ke ntawm no los ntshe yuav zoo ib yam li ntawd. Thaum cov thwj tim es nws caum Tswv Yexus thiab lawv caum Tswv Yexus, Tswv Yexus yuav mus tiag tiag lawv raws Tswv Yexus tsheej pab lawv tsis kam tso nws tseg li. Tswv Yexus hais tias, kuv mus npaj chaw tseg lawm, hnub kuv yuav rov qab los. Yam uas nej yuav ua yuav tsum tshaj tawm txoj moo zoo pib hauv lub nroog Yeluxalees mus rau pem Xamalis mus kom thoob plaws lub qab ntuj no ntag. Yog vim li cas nws xub hais hauv Yeluxalees tag yuav tsum mus rau pem Yelakaus, pem uas Xamalis mam li mus thoob qab ntuj? Vim rau qhov Xamalis yog lub tuam ceeb nroog cov Yixalayees nyob sab qaum teb uas peb kawm tam sim no uas lawv faib lub teb chaws ua ob sab lawm no na. Faib lub teb chaws ua ob sab lawm ces zaum no cov nyob nram qab yog cov Yeluxalees, cov nyob pem toj yog cov nyob pem Xamalis ntag. Xub tshaj tawm txoj moo zoo hauv Yeluxalees mus rau pem Xamalis mus thoob plaws lub qab ntuj. Yog li yuav tsum tshaj tawm rau kuv haiv neeg Yixalayees no kom lawv paub meej hais tias kuv los cawm lawv lawm tiag tiag. Mauxes txoj kev cai cawm tsis tau lawv. Txoj kev cai uas Vajtswv muab ntawd tsuas yog muab coj los tswj nej kom kuv tau tshwm sim los rau hauv lub ntiaj teb no xwb, kom muaj haiv neeg dawb huv ncaj ncees nyob rau hauv no. Tseem muaj ib tug twg dawb huv es kuv yuav los yug ntawm caj ces vaj ntxwv ntawd thiab haiv neeg uas Vajtswv yeej xaiv los lawm xwb. Dhau li ntawd yuav tsum yog tus ntseeg kuv thiaj li pom Vajtswv lub teb chaws. Nej yuav tsum tshaj tawm rau qhov ntawd, pib hauv Yeluxalees, Xamalis, kom thoob plaws lub qab ntuj. Niaj hnub no koj thiab kuv peb twb tsis yog cov uas Vajtswv xaiv puag thaum hauv paus nrog Anplahas los, tiam sis peb tau dim li no vim yog Yexus xwb. Vim yog Yexus xwb, yog vim ua cas? Lo lus sam hwm nyob rau hauv Mathais tshooj 28, nqe 19, 20 ntawd tshwm sim rau koj thiab kuv peb ntag. Nyob rau hauv Malakaus tshooj 16, nqe 14 txog ntua rau 16 ntawd qhia rau cov thwj tim kom mus tshaj tawm txoj moo zoo, tus uas lees yuav Yexus lawm yuav tsis raug puas tsuaj thiab nws yuav ntiav muaj tau lub siab tawv ib yam li ntawd. Peb pom cov thwj tim mas Vajtswv los mas ua hluav taws mas yeej pom li cov nplaim taws yom. Qhov ntawd yog ib qho qauv qhia hais tias Vaj Ntsujplig nws zoo li ntawd xwb yom. Peb pom Eliyas yuav mus saum ntuj mas hais tias kuv yuav tso koj tseg qhov no. Elisas teb hais tias nej txhob mus nrhiav, tiam sis lawv pheej thov tag zog li. Ces Elisas ua tsis tau li cas, nws thiaj cia lawv mus nrhiav. Lawv 50 leej ntawd, thov txim yom, tag kis no cas zoo nkaus li lub no muaj ntsis muaj teeb meem na, ces ua rau peb qhov no tsis ua hauj lwm zoo yom, tab sis muab tua los es siv qhov uas data seb puas ua hauj lwm zoo yom. Lawv rov los cuag Eliyas, lawv rov los cuag Elisas hauv lub nroog Yelikaus, nws tseem nyob hauv tos lawv, thiab nws hais rau lawv hais tias, kuv twb hais rau nej tias tsis txhob mus nrhiav nws no ne. Peb pom hais tias thaum Eliyas ya mus saum ntuj los yog Vajtswv cia li tos nws mus lawm, ua rau cov neeg ntawd lub qhov muag pom hais tias cia li ploj lawm tiag tiag, tiam sis lawv tsis ntseeg hais tias mus. Tiam sis Eliyas mus lawm tiag tiag, Elisas yeej paub hais tias nws tus tswv los yog nws tus xib fwb ntawd yeej tsis nyob lawm tiag. Ib yam uas Elisas ua tau peb pom hais tias thaum uas nws thov Vajtswv tas, nws hais rau Elisas tas hais tias, yog koj tsis pom kuv mus ces koj tsis tau Vajtswv lub hwj chim, tab sis yog koj pom kuv mus ces koj yuav tau Vajtswv lub hwj chim. Peb pom hais tias nws pom ntsoov Vajtswv los tos Eliyas ntag, nws pom ntsoov lub tsheb nees phua plhawv ntawm nkawd los mus li lawm ntag. Nws pom ntsoov lub khaub zeeg cua qawm kiag nws tus xib fwb nrog cov nees huab cua ntawd mus lawm ntag. Nws pom ntsoov Vajtswv tos nws tus xib fwb mus lawm, nws thiaj li dua rhe nws lub tsho quaj hais tias, yog vim li cas? Peb ua neej nyob tiam no peb twb tsis pom ib tug neeg mus ciaj ciaj li ntawd yom. Peb pom mas yuav tsum yog neeg ntiaj teb no yuav tsum tau tuag xwb na yom. Es thaum tu siav nrho lawm mas peb quaj thiab tu siab tshaj plaws li. Lub cev yeej tseem nrog yus nyob tab sis tus ntsuj plig Vajtswv twb coj lawm, Vajtswv twb muab faib tawm ntawm nws lawm yom. Muaj ntau tus qee zaum peb tsis to taub, peb kuj sib cav txog tej kev ploj kev tuag hais tias mus dua twg lawm, los yog peb sib cav txog hais tias twb tsis yog mus saum ntuj lawm, yog mus lwm qhov lawm, twb tsis tau mus ntuj ceeb tsheej, mus lwm qhov lawm. Vajtswv txoj lus yeej qhia meej meej rau peb lawm hais tias hnub koj tuag lawm koj lub cev yuav nyob hauv av, koj tus ntsuj plig yuav mus nyob qhov chaw tau zoo, Meskas hu tias paradise, uas tus Tswv Yexus hais rau tus tub sab hais tias koj yuav nrog kuv nyob qhov chaw tau zoo. Thaum peb nyeem Vajtswv txoj lus kom peb to taub meej meej hais tias qhov chaw tau zoo ntawd yog koj twb tau mus nyob lawm ces lwm hnub koj yuav tsis raug txiav txim no na. Yog koj tau nyob qhov chaw tau zoo thaum uas koj lub cev thiab koj tus ntsuj plig no sib faib lawm ces txhais hais tias koj yuav tsis raug txiav txim, rau qhov koj twb mus nyob qhov chaw tau zoo lawm, tos tus Tswv rov qab los txiav txim rau lub ntiaj teb, cov uas tsis tau ntseeg thiab cov uas ntsuj plig nws tsis ntseeg Vajtswv. Zaum no peb pom hais tias Eliyas thiab Elisas nkawd sib faib lawm tab sis lub tsho poob los yom. Yog peb pom mas tshuav Eliyas lub tsho, Elisas khaws tau lub tsho ntawd thiab muab lub tsho ntawd coj los nplawm dej thiab nws quaj. Quaj hais tias, Vajtswv, koj nyob qhov twg lawm? Tus Tswv, koj nyob qhov twg? Qee zaum peb plam ib tug neeg peb hlub mas peb muaj qhov no kev nug, qhov kev xav zoo li ntawd yom. Qee zaum peb cia li ua ib tug uas zoo nkaus tsis tshua meej pem vim rau qhov peb tsis paub meej hais tias yog vim li cas tus Tswv ua tej yam ua rau peb mob siab li ntawd. Kom peb paub meej hnub no hais tias yog koj plam ib tug neeg koj hlub ces txhais tias Vajtswv twb pub nws lub sij hawm los nyob li ntawd lawm xwb. Koj yeej cheem tsis tau nws, koj yeej hais tsis tau kom nws nyob. Tshwj xeeb yog tus ntseeg Vajtswv kom paub meej meej hais tias koj puas xav cia nws nyob es muaj ib hnub twg nws cia li ploj ntawm Vajtswv lawm, tab sis hnub no yog Vajtswv coj nws mus, nws lub neej tseem nyob ze rau ntawm Vajtswv, es cia Vajtswv coj nws, ntshe koj twb tsis khuv xim npaum li qhov uas lub neej yav tom ntej es Vajtswv tsa nws los yog kho nws, es Vajtswv pub rau nws es nws ciaj rov qab los nrog koj nyob, tab sis muaj ib hnub twg nws cia li plam ntawm Vajtswv, poob txoj kev txhaum, txav tawm ntawm Vajtswv lawm. Vajtswv lub sij hawm Vajtswv paub tshaj plaws. Vajtswv twb yog tus teem rau peb. Yog li ntawd hnub no yog peb zoo ib yam li Elisas, peb cia li, qee zaum peb yuav nug li Elisas thiab, tus Tswv, yog vim li cas es nws zoo li no? Tiam sis kom peb tig rov qab los xav txog Tswv Yexus cov lus thiab Vajtswv tej lus qhia uas peb niaj hnub kawm no hais tias Vajtswv lub sij hawm thiab Vajtswv hais li cas Vajtswv yeej ua li ntawd. Vajtswv tsis yog ib tug neeg dag, Vajtswv tsis yog hais tas es cia li tsis ua. Yog hais tias Vajtswv hais tas tsis ua ces Vajtswv yog ib tug dag yom. Tiam sis Vajtswv tsis dag, Vajtswv hais li cas Vajtswv ua li ntawd. Tiam sis yog koj thov Vajtswv tej zaum Vajtswv yuav zam txim rau yus, Vajtswv ho yuav pub rau yus nyob thiab Vajtswv yuav pub rau yus rov qab los rau hauv Vajtswv. Qhov ntawd yog Vajtswv txoj kev hlub no na. Txawm lub no peb pom hais tias thaum nws mus ntawd lawm nws tau ob tsis tau lub hwj chim lawm ntag. Nws nplawm zaum ib tsis ua hauj lwm tab sis zaum ob tej ua nws tus dej ntawd faib kiag lawm. Thaum tus dej faib kiag lawm yog zoo li cas? Lo lus puag ta Elisas hais ntawm nqi 10 poob rau ntawd tshwm sim. Eliyas hais tias yog koj pom kuv mus no na, yam koj thov ntawd mas nyuaj tshaj plaws li. Tab sis no na yom, peb pom thaum Tswv Yexus hais rau Yauhas thiab Yakaunpaus nkawd na yom, hais rau nkawd niam, yam uas koj thov ntawd nyuaj kawg li. Qhov yuav nyob ntawm kuv sab laug thiab sab xis, saib nkawd haus puas tau kuv lub khob. Tiam sis mas dhau li ntawd lawm, qhov yuav muab rau ntawd tsis yog kuv, Vaj Leej Txiv yog tus paub, yuav tsum yog Vajtswv muab xwb thiaj tau. Thaum kawg peb pom li cas? Peb pom hais tias nkawd haus tau lub khob ntawd lawm tiag. Txoj kev tuag los ntawm txoj kev uas ua Vajtswv tes dej num mus txog thaum uas raug tsim txom es luag tua tuag lawm, haus tau lub khob uas tus Tswv Yexus nug hais tias nkawd haus puas tau lub khob, nkawd teb hais tias wb haus tau ntag. Tsis paub hais tias thaum nkawd teb ntawd nkawd puas paub meej yom, tiam sis yog peb saib mas thaum kawg tau lub hwj chim li Vajtswv pub rau ib yam nkaus li Eliyas pub rau Elisas no, muab lub tsho los xwb, lub tsho ntawd poob los lub hwj chim nrog lub tsho ntawd nyob los. Peb pom xib hwb Paulus, thaum nws tuag lawm lawv siv nws lub tsho thiab nws txoj phuam so hws ntawd coj los mus kho mob. Tsis tau txhais hais tias txoj phuam ntawd muaj hwj chim, tiam sis txhais hais tias Vajtswv tus ntsuj plig nrog koj, yog koj ntseeg, txawm koj tau yam khoom ntawd los yog koj tsis ntseeg nws tsis ua hauj lwm no na. Tus neeg uas nws yeej xav hais tias kuv tau yam khoom no yuav tsum ua hauj lwm li lawm vim rau qhov Vajtswv tus ntsuj plig yeej nrog kuv lawm no ces tus ntawd nws ua nws tes hauj lwm ces tshwm sim xwb. Tsis tau txhais hais tias yog yam ntawd ua, tiam sis Vajtswv tus ntsuj plig nrog koj nyob vim rau qhov koj thov yam txaus Vajtswv siab thiab Vajtswv muab qhov ntawd rau yus ntag. Kom peb to taub meej os, tsis yog hais tias yus tau qhov ntawd los ntawm yus tus kheej, tiam sis tau qhov ntawd los vim Vajtswv pom zoo thiab Vajtswv txoj kev hlub ntawd pub rau yus lawm no na. Peb nyees ntawm nqi kawg mus mas nws hais li no, ntawm lub ntsiab lus kawg hais tias Elisas ua txuj ci tseem ceeb no na. Nyob rau ntawm nqi 19 mus txog rau nqi 25 mas nws hais li no: Cov neeg uas nyob hauv lub nroog Yelakaus muaj qee leej mus hais rau Elisas hais tias, Koj paub hais tias lub nroog no xis nyob kawg li, tiam sis tej dej tsis huv thiab ua rau cov poj niam pheej nchuav cev. Elisas hais rau lawv hais tias, Nej mus muab ib co ntsev ntim rau hauv ib lub tais tshiab nqa tuaj rau kuv. Lawv txawm ua li Elisas hais. Elisas mus rau tom lub qhov dej, nws muab cov ntsev ntawd hliv rau hauv lub qhov dej thiab hais tias, Tus Tswv hais tias, Kuv ua rau lub qhov dej no zoo lawm. Txij no mus cov dej yuav tsis ua rau leej twg tuag lossis nchuav me nyuam lawm. Txij thaum ntawd los txog niaj hnub no lub qhov dej ntawd txawm zoo raws li Elisas hais. Elisas tawm hauv lub nroog Yelikaus mus rau pem lub nroog Npethees. Thaum nws tab tom taug kev mus, txawm muaj ib co tub hluas tawm hauv nroog tuaj qw thuam Elisas hais tias, Yawg laus, do haum, koj cia li khiav mus. Elisas tig hlo los ntsia lawv thiab tuav tus Tswv lub npe foom lawv, ces txawm muaj ob tug maum dais tawm hauv qhov ntoo los muab plaub caug ob leeg tub hluas ntawd tom tuag tas tib si. Elisas txawm mus rau pem roob Khelamees thiab tom qab ntawd nws rov los rau hauv lub nroog Xamalis lawm. Amees. Thaum peb pom Elisas tes hauj lwm no mas txhob lam tuam mom ib tug uas ua Vajtswv tes hauj lwm yom. Hmoob mas Hmoob muaj ib lo lus hais tias txij li tus qaib, txij li tus dev los yog ib tug neeg yom, mas koj yuav tsum saib taus no na yom. Txij qaib txij dev los yuav tsum saib taus. Peb pom hais tias peb cov xib fwb ua li xib hwb Txawj Teev hais, xyov yog ua cas es cov Vajtswv xaiv los ua xib hwb no es pheej yog cov me me es mus ua tsis tau li yam hauj lwm yom. Peb cov xib hwb mas tus zoo li cas los yeej muaj, tiam sis peb txhob ntsia lawv ntawm lub ntsej muag, peb ntsia lawv ntawm Vajtswv tes hauj lwm. Peb cov tub txib, peb cov ua Vajtswv tes hauj lwm, tsis hais tus niam tsev tus txiv tsev twg, ib tug neeg twg yog ua Vajtswv ib teg hauj lwm lawm es koj ntsia ntsoov hais tias nws zoo li cas ntawm sab nqaij daim tawv es koj yuav npaj rawv thuam thiab hais lus tsis zoo xwb, ces koj yuav tsum tau muab koj lub neej fij rau Vajtswv tiag tiag. Yuav tsum tau tig rov qab los nyob rau hauv Vajtswv tiag tiag. Txhob lam mus tuam mom ib tug neeg twg nyob tsam ib ntsis Vajtswv cia li ua tej yam rau yus yuav tau tej yam kev foom tsis zoo los ntawm Vajtswv yom. Txhua yam peb ua peb yuav tsum muab peb lub neej fij rau Vajtswv xwb. Peb pom Elisas ua nws tes hauj lwm tom qab uas Eliyas mus saum ntuj lawm, nws ua rau lub qhov tshij ntawd dawb huv thiab Vajtswv lub hwj chim kho lub qhov tshij ntawd dawb huv nyob nrog, ua rau tej neeg tsis nchuav me nyuam, ua rau tej neeg tej me nyuam tsis poob thiab ua rau cov neeg uas haus lub qhov tshij ntawd tsis muaj mob tsis tuag ntxiv lawm yom. Ua rau lub qhov tshij ntawd tseem ua hauj lwm zoo hais tias los txog niaj hnub nim no, peb tsis paub hais tias txog thaum lub sij hawm uas lawv sau phau ntawv no xwb los yog niaj hnub nim no nws tseem tshwm sim nyob rau tim sab teb chaws tid yom. Mas Vajtswv tus Ntsuj Plig Dawb Huv yog tus ua tau txhua yam, vim rau qhov nws yog Vajtswv no, vim nws yog Vajtswv, thiab Vajtswv hais li cas lawm Vajtswv ua li ntawd. Tej lus uas Vajtswv foom tsis zoo rau lwm tus los yog hais tsis zoo ntawd, nws yuav tshwm sim rau tus neeg ua tsis zoo. Yog peb siv peb lub qhov ncauj no hais cov lus tsis zoo xwb, yam tsis zoo ntawd nws yuav tshwm sim rau hauv peb lub neej. Tiam sis peb siv peb lub qhov ncauj hais cov lus zoo, hais cov lus kom ciaj sia tau rau hauv peb thiab coj tau peb ua peb lub neej zoo, cov lus ntawd yuav ua rau peb txoj kev xav, peb txoj kev ua neej mus rau yam zoo thiab tus yees xwb. Yog koj tsis ntseeg kuv, xyaum hais lus zoo, xyaum ua yam zoo los ntawm koj tes hauj lwm rau hauv Vajtswv lub teb chaws, siv lub qhov ncauj praise los yog qhuas Vajtswv, ua Vajtswv tsaug. Thaum ib tug neeg twg chim, los yog koj ua rau nws chim los yog nws chim rau koj thiab nws ua tej yam uas koj chim siab heev li, koj yuav tsum zam txim rau nws thiab cia li thov Vajtswv foom koob hmoov rau tus neeg ntawd xwb. Yam ntawd nws yuav tshwm sim ib yam zoo rau koj. Qhov nuj nqis koj tau txais ntawd yog tus neeg ntawd dim ntawm txoj kev uas nws tab tom ua qhov kev phem ntawd rov qab los ua neeg zoo, ces koj yuav tsis muaj yeeb ncuab vim rau qhov tus neeg ntawd tsis ua phem ntxiv lawm no yom. Ces thaum peb thov Vajtswv rau ib tug neeg twg los yog leej twg ua ib yam dab tsi twg rau yus los yuav tsum muaj kev zam txim. Hnub no peb kawm txog Eliyas thiab Elisas nkawd lub neej uas thov koob hmoov ntawm tus Tswv, yog xav tau cia li thov ntawm tus Tswv xwb, ib tug neeg twg yuav tsis muaj. Eliyas yeej hais meej rau Elisas hais tias, yog koj ntseeg tus Tswv thiab koj ntseeg hais tias yog thaum uas kuv mus lawm es koj pom kuv ntsia ntsoov ntawd ces txhais hais tias Vajtswv txaus siab rau koj, ces Vajtswv yuav muab lub hwj chim ntawd rau koj. Tab sis yog hais tias koj tsis pom kuv mus no ces hais tias Vajtswv tsis txaus siab rau koj thiab koj yuav tsis tau lub hwj chim ntawd yom. Es hnub no lawm tod peb yuav tsum mloog lus ib yam li Eliyas thiab Elisas nkawd, es ua Vajtswv tes hauj lwm raws nraim li Vajtswv qhia. Vajtswv txib lawm cia li mus, Vajtswv yuav siv yus cia li ua, siv koj lub qhov ncauj cia li hais rau lwm leej lwm tus. Tsis txhob ua ib tug neeg uas ua ywj fab ywj fwj, nyob kiag no nyob kiag tod, es peb tsis meej pem, tsis paub hais tias Vajtswv txoj kev hlub zoo li cas, qhia tsis tau rau lwm tus txog Vajtswv txoj kev hlub, vim rau qhov yus tsis kawm, yus tsis paub, yus tsis nyob rau hauv tus Tswv yom. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb txhua tus hnub no. Hnub no yog hnub Wednesday lawm yom. Lub cuaj hli as thiv thib ib twb yuav tas thiab, wow, ntev kawg. Tiam sis mas peb nyob mas zoo nkaus li tib pliag xwb. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb, kom peb txhua tus tau txais Vajtswv txoj kev foom zoo thiab tej lus zoo los ntawm qhov uas peb niaj hnub kawm thiab khaws cov lus zoo no kom ciaj sia rau hauv peb. Hnub no yog koj xav tau, cia li hais rau Vajtswv ib yam li Elisas hais rau Eliyas, es khaws nkaus yam Vajtswv muab rau koj ntawd coj los puag kiag thiab ua Vajtswv tes dej num. Yam Vajtswv hais rau koj ntawd yuav tsis poob ib yam li Eliyas lub tsho los lawm, tab sis nyob hauv no, nyob rau ntawm no, Vajtswv hais rau koj thiab Vajtswv qhia rau koj thiab kuv peb yog nyob rau hauv no. Hnub no koj yuav tsis khaws Eliyas lub tsho ib yam li Elisas khaws, tab sis hnub no koj yuav khaws phau ntawv no, hnub no koj yuav cim cov lus no, hnub no koj yuav kawm cov lus ntawm no, kom cim tau thiab nyob rau hauv koj lub hlwb, koj txoj kev xav hauv koj lub plawv no yuav coj koj ua neej, kom koj muaj lub hwj chim thiab koj muaj txoj kev xav ntse ntsuav rau ntawm tus Tswv ib yam li Eliyas ua rau Elisas pom ntawd ntag. Yog Elisas tsis ntseeg, lub tsho ntawd tsis ua hauj lwm. Yog hnub no koj tsis ntseeg cov lus hauv no, nws yuav tsis pab koj thiab yuav ua tsis tau hauj lwm rau koj. Tiam sis yog koj ntseeg tias tus Tswv twb muab cov lus no rau koj lawm ntag, tsis yog muab rau cov neeg Yixalayees, tsis yog muab rau lwm tus, tsis yog muab rau cov xib fwb, tsis yog muab rau cov niam xib hwb, tsis yog muab rau cov txwj laug, tsis yog muab rau koj cov niam tsev koj cov thawj coj, tiam sis muab rau koj tus kheej ntag. Nyob rau hauv no, lub tsho los yog yam uas koj tau ntawd yog nyob hauv no lawm no na. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb txhua tus kom peb ntsib kev noj qab nyob zoo rau hnub no. Mus rau yav tom ntej yom, peb tseem yuav sib ntsib dua rau lwm chapter, nyob rau hauv chapter thib 3 los yog tshooj 3 ntxiv. Ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj kev hlub hnub no. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb txhua tus. Vaj Leej Txiv, peb ua koj tsaug rau koj txoj lus thiab koj txoj kev hlub uas koj pub rau peb txhua hnub. Lub sij hawm no peb txav los cuag koj es muab tej lus no fij rau koj, pub rau kom cov lus peb kawm hnub no ciaj sia rau hauv peb. Peb txhob tos ntsoov hais tias yuav tsum yog ib tug neeg twg. Thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau peb, peb thiaj tau. Tab sis tus Tswv koj txoj lus yeej hais meej meej thiab twb qhia tas rau peb nyob rau koj phau ntawv lawm. Yog peb ntseeg thiab peb txaus siab rau koj cov lus ntawd ces koj yeej yuav ua kom tes hauj lwm ntawd tshwm sim nyob rau hauv peb. Yog li peb muab txhua yam no tso rau koj, peb tuav Tswv Yexus koj lub npe thov tej koob hmoov no. Amees. Sib ntsib dua phooj ywg sawv daws, yog nej kuj los ob peb tug tab sis mas nyeem tsis tau nej cov npe thiab tsis pom lawm ces peb mam sib ntsib dua na, es nyob zoo rau nej txhua tus huv tib si.